السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حصتنا الآن مع لا lecture diction القراءة الشعرية. الهدف من هذه الحصة هو l'objectif comprendre un poème، فهم un poème، واحد النشيد، واحد نص شعري نفهمه. dire un poème de manière expressive، ماشي بنفس الطريقة اللي كنقراو بها النصوص العادية تنقراو بها لي بويم. دونك بويم هو الشعر تيخصو يتقرا بواحد الطريقة اللي كتكون expressive، معبرة. غادي نحاولوا نقراو ان شاء الله. Grenade. L'Alhambra, palais que les génies ont doré comme un rêve et rempli d'harmonie. Je répète. Grenade. L'Alhambra, palais que les génies ont doré comme un rêve et rempli d'harmonie. Forteresse aux créneaux festonnés et crûlants, où l'on entend la nuit de magiques syllabes. Quand la lune, à travers les mille arceaux arabes, sème les murs de trèfle blanc. Grenade efface en tous ses rivales. Grenade chante plus mollement la molle sérénade. Elle peint ses maisons de plus riches couleurs. Elle en dit que les vents suspendent leurs haleines quand, par un soir d'été, Grenade, dans ses plaines, répand ses femmes et ses fleurs. C'est un poème de Victor Hugo. شاعر معروف Victor Hugo. Le nom ديال القصيدة Grenade. Le titre de ce poème Grenade. Bien. Quel est l'auteur de ce poème? Victor Hugo. De quel monument s'agit-il؟ هلا إنا معلمة تنتحدثوا هنايا. الألهامبرا هو واحد البناء اللي خلاوه أجدادنا المسلمون اللي كانوا في الأندلس، اللي سميتو، لاحظوا الشكل ديالو تيفكرنا هنايا في المغرب مدينة مراكش. البناء يشبه الأبنية التاريخية بمدينة مراكش. هذا البناء اسمه قصر الحمراء الألهامبرا في مدينة، on va le voir. Dans quelle ville se trouve-t-il? Grenade. Grenade efface en tous ses rivales. Grenade lié le titre ديال le poème. Bien. De combien de strophes est composé ce poème? Donc, poème, c'est pas un texte. Texte, on parle de paragraphe. Dans un poème, on parle de strophe. Combien de strophes? On a 2 strophes. وهذا السامبول اللي عندنا هنايا 3 points de suspension، يعني كاين واحد الجزء اللي محذوف. حنا خدينا من هذا البويم اللي هو طويل تلقاو فيه مثلا ربما نلقاو كتاب، ربما نلقاو 100 باراغراف، 100 ستروف باردون. دونك حنا خدينا 2 ستروف اللي غادي نهضروا عليهم. الألهامبرا قصر الحمراء، غرناد المدينة التي يوجد بها هذه المعلمة. Donc, 2 strophes. De combien de vers est composée de la première strophe? Donc, pour un texte, on parle de paragraphe, pour un poème, strophe. Et aussi, pour un texte, on parle de ligne, سطور، كمل سطر. بالنسبة للpoème, on parle de vers, بيت شعري. De combien de vers est composée la première strophe? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Donc, 6 vers. Une strophe de 6 vers est un sizaine. ملي كيكون عندنا strophe فيه 6 ديال السطورات تنسميوه sizaine. De combien de sizaines est composé ce poème? Donc, هذا البويم هذا شحال فيه من sizaine؟ 1, 2, 3, 4, 5, 6. Premier sizaine. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Deuxième sizaine. Donc, il y a 2 sizaines. Relève un vers qui décrit l'Alhambra. طلبنا نلقاو واحد الفيغ، واحد السطر كيتوصف لنا l'Alhambra قصر الحمراء.
forteresse au créneau festonné et croulant. forteresse هي محمية قصر الحمراء. القصور البنايات القديمة تلقى الجنود على واقفين على السور ديال القصر، كتلقى الجنود واقفين مثلا على السور الاسوار ديال القصر، وهنا في هذه المناطق العاليه لحمايتها. دونك فورتوريس هي محميه. فورتوريس او كرينو. كيسكو سافو دير كرينو؟ كرينو هي هاد البوابات اللي كتلقاها حتى هي مدعمه. فيستوني، فيستوني اللي عندها مفاتيح من حديد. اي كرولون. دونك هذا الوصف ديال هاد لا لومبرا. فورتوريس au créneau festonné et croulant. Pardon, j'ai sauté. Question 3, question 7. Je m'excuse. Bien, à ton avis, pourquoi le poète a répété, le poète a répété la Lambra 2 fois dans ce poème. Juste le marat. Le bidaya del poème. La Lambra. لماذا؟ car il l'aime bien، لأنه تيحب هذيك لا لومبرا قصر الحمراء، تعجبو قصر الحمراء، البناية عجباتو. لا لومبرا تيتغنى بالاسم ديالها. pendant quel moment de la journée les murs sont semés de trèfle blanc؟ في أي وقيته اليوم اللي تتكون les murs semés de trèfle blanc، تيكون فيها واحد أشعة بيضاء. Donc, il a le poème, on parle de la nuit. لاحظتوا عندنا هنايا في نهاية premier strophe sème les murs de trèfle blanc. Quand la lune à travers les 1000 arceaux مني لا لون القمر او البدر اللي تيكون في السماء اترافير لي 1000 ارسو. 1000 ارسو، هاد الارسو هما هادو الاقواس، هادو جات من ارك ارسو اقواس. الاشعه ديال القمر تتسلط الاضواء ديالها والاشعه ديالها كدوز من هنا كتقيس لو مور تريفل بلون. سام لو مور دو تريفل بلون، تزرع في الحائط تريفل بلون، واحد الخطوط اللي هي بيضاء، الاشعه ديال البدر ديال القمر اللي كتكون القمر ملي كيكون مضيء بالليل. Que veut dire Grenade efface ses rivales؟ عندنا deuxième strophe Grenade efface تمسح en tout ses rivales، نهائيا ses rivales اللي تتحداوها. مثلا كنلقاو مثلا مدينه سيدي يحيى تتحدى مدينه سيدي سليمان، مدينه مثلا الحسيمه بغات تكون احسن من طنجه، مدينه الرباط بغات تكون احسن من الرباط. واحد التحدي اللي تيكون ايجابي، كل مدينه الساكنه ديالها تيبغيو ينظفوا، تيبغيو يزينوا، تيبغيو ينظموا مهرجانات باش تكون احسن من المدن الاخرى. هنا عندنا que signifie que veut dire Grenade efface ses rivales. Elle dépasse les autres villes par sa beauté. مدينة غرناط غرناطة تتجاوز المدن efface ses rivales، فاتتهم باياش بالجمال ديالها، بالمعالم اللي فيها، بقصر الحمراء. marque les pauses. Donc هنا عندنا un verbe à lire et à marquer des pauses. Quand par un soir d'été marque une pause. pause هو واحد التوقف، واحد الاستراحة. Quand par un soir d'été Grenade dans ses plaines répand ses femmes et ses fleurs. ما كنلقاو سلاش، كنلقاو الشرطة، تيخصنا marquer une pause. Souligne dans le poème, start le poème, les mots qui te paraissent importants pour donner des sens. الكلمات اللي كيبانوا لك بانهم قويين من حيث المعنى ديالهم باش يعطيو واحد المعنى للنص. دونك نرجعوا للتكست البويم. La Lambra, palais que les génies
en doré, les génies. Les génies, huma al-abaqira. En doré, un génie. En doré. Comme un rêve est rempli d'harmonie. Rêve, un rêve rempli d'harmonie. كاين بزاف لان الشعر تيكون فيه دائما كلمات اللي هي جميله وقويه. Grenade, Granata, efface son tous ses rivales. Efface ses rivales. Magique, syllabe, la nuit. Magique, syllabe. ماجيك يعني سحريه سيلاب واحد الاصوات واحد النغمات اللي هي سحريه. مدينه غرناطه اللي كانت في الاندلس كان فيها الموسيقى، من تما كان المهد ديال الموسيقى الاندلسيه، ومن تما بدات مثلا آلة العود بدات من الاندلس من مدينه غرناطه. دونك تنتمنى انكم تقراو مزيان البويم، تمرنوا عليه، قراو بشويه بتأني وغادي يعجبكم مزيان ان شاء الله. Merci pour votre écoute et à la séance prochaine.